Aminto mwanya getinge asimwabita abagusi baito na nenga kiende toko nyora na gase Enogo TV gotebania yaro iguru y'omugusi, yani kuigwana gosemania na kuinyorania na kuburania na kwerera ayari emigiro ase omugusi naende kuinyorania na chinyigekero chiaito ne chingako chiaito nchirichi oboroso bwokoige kwa buno omugusi mborobi nkaumera abagaka bakambona nkonya kwerera ore amang'ana amabe akoba ase omugusi oito amenyete ko mwarigereiri nkigekogera ekero twachi kounenkia tukanyorana amaene chimbunchire chiarenge ase obomenyi bwa omogusi tware gokorera emeremo y'obomenyi twatigire naende naki gekogera amang'ana achakire koba amabe indi omonto achaka kumanera erongori ritang'ani minto ntomanyete erongori ninki ekegusi ekero omonto asirire mokoreterwa erongori mobwenereti kumanera igoro ya rongori igo nkometi ekero toigwete na omonto nomana igoro ya erongori gose nkemera atari okwomana gwoka agaka ng'ina eri nekero batindekire ise erongori ene ya ise yare agaka ng'ina agaita ekero aita ng'ina abantu bakamonchera nere bakamong'esa nere bagaita igo bono abanto batindekirwe omochio batatu ase eng'encho ya erongori kegusi nkiarenge igo oyo onde oyo obwatire ong'entire omwana buna omogaka oyo amotebia yani binto ebi mbiarenge gusii bono abagaka gete bankaranse bagantena karakwanera nkigekogera ebinto ebi bigokorekana na inche ekero naitona narigereri nanyoe nase eng'encho ya obosegi na obosegi obo ng'ai bware korwa igo bware korwa ase tomenyete intwe buna ching'encho chiaito ekero twatiga ching'encho echi nari ebinto ebi biachaka gokorekana ekiara abanto bakinire bagokina batabwati ing'encho batabwati mbu batabwati nsoni batabwati megiro ya egesako bono eke na kiki toerere tumanye ekero omwana are koiboru ase omogusi omwana are koiririateru ekero aiririateire kobwati ebiririate bitwamanya oino nyaroka gose oino omomura korwa agwo otaterwa orendwa ekegusi omwana oyo ochoegwa erieta ritang'ani na ng'ina koro erieta erindi abwate eng'encho ekiara erieta eri riakorwa ekerecha ekero riarwa orororo naende ogenda ng'ina rome nerocha nere omoa erieta igo onyora ogetumo kaya totebe korwa ase erieta ise korwa ng'ina koro ocha naende orokwa korwa ng'ina rome omentu bosire igo otwara amarieta abere korwa ase ise na korwa ase ng'ina egento eki nkiabwate eng'encho ase ororera okogingerwa nkwabwate eng'encho ase ororera ekero akorire iga agwo obwo na obonyangi obotang'ani na oboyega obonyangi oboyega obotang'ani ekiagera nabwo bokoreta omonto ocha koba omonto ogotaterwa koria are korendwa kwamokora omonto ogoika emiaka 11 mpaka 15 osegwa origerigwa omosegi oyo ogocha komoeti chinyangi chia ekegusi ng'eke naki twatiga bono totabwati banto babwate mochoko ase chimbu na echingako chia omogusi okwaroka na ogosarwa ekero kware kwarokigwa omomura ebinto mbiro biare gokorwa biagokora aye bono kwaba omonto omosacha egesacha enchera eye twacha kobeka abana chimesa igoro na kobakorera ororo yasaririe emeroberi emenge ase
obwanchani bw'ekigusi ekero okorigereria ng'a inkiki ari gokora omonto ofirie obosacha. You know, egesongo tota it is psychological, yani enchera eri kware gosomigwa igo yare gosoa omotume kwamanya naye bono na omosacha ebinto mbiro kware kobekerwa ritimo ndiro ririo okokora ekwerende okure aye nenkuri nkuri njasikire naende yu eminete na goika kware gokoreranwa goika ekero kwabeire nkuri ochakoba omosacha naende goikoete chinchera chinde chiogosonsora ebireche ebi biarete togokura naende ong'wanse igo njare engecheche okwaruka ari ekero ogochi kwarama nokomenya iburu esuguta nkoba yare ngororo esuguta eye igo yare kogotrain mentally, yani yare kogosemia kwamanya kebongo na kemenyo buna goikonyerende otanyerende tiyome igo aye turi gochikonyara bogima egento kende kiare gotang'ana kosegesu na omorero oyo kiosegesiru ari mbarabare omosegi noare goikonyorende paka osoke koru kwarama paka oru iburu omorero ori noro ori kogosemi ng'a kagogocha komenya obogima sika nabo okomenya iga okorenda ebinto okorenda omokungu okorenda etugo okorenda emonga eki nakio kware koba gokoererwa kwamanya kwaba omosacha kwaiti waka enyangi yende igetumbagera yani ekeigoro abamura baekora chinyang'au bagosemiga agwe kwabugeriwe enyabububu kwagoswa yani korusio bwoba ime yao kwaba omonto bono ebi gesa totiga kubikora naki twasaririe egesaku bono banto mbari gokina bamanyete na nkuru bari obwana baba abantu abanene bono abantu bari abana rioka nonyanso abang'ina yani omonto amenyete mwang'ina rioka tari korwa enyaroka emenyete sobo rioka tari korwa ekiara mbachiete goteba na noike engaki getobwenete komenya mwaye bweka osobwenete koru mwanyoko bono abamura baikire emiaka 30 bado bamenyete na ng'ina eyu etari ngibo ase ekigusi na montena chinchira chia chinchiri yaya anchira nabuna bone obonkuri mburubi bone ekero omonto atari bono mosacha ekero tutari gotwara abasacha na tutari gotwara abakungu igo bono twasaririe egesaku na abantu aba bari korosiwa ekigusi tokobora iga abagaka bagusi ase mwabeta imorocha aya naende moroche narakogera abandi bachakire gosaria emigiro buna bona abagaka batari bakari kubwata riicho riichombe kabere omoise koyomo abo bono nabagaka ekina kitokonya kubona inki tokari gutigira emekone gosoa egesaku toro abagaka baminto abang'ina baminto ase mwabeta mwari gwanje torateneni ebi konyarekana abagaka mwari gwanche emeyege irane meke obonyangi boirane boke gosentwa tatera bamura bake egesaku gitu kiboke ngosira kere kekare gosoa giasoire emechando ime emechando yebirengererio ebiao emechando yo korenge na ntubono tore modern lakini kweba buna kere nyumba kere omonto oro mwanya bantu nabwata asaruete na asaguche nabwate ching'ako chiaye ne ching'ekero chiaye abwenete kweoroki nacho abagusi baminto nsa chinde mogonkona oigwete buno no mogusi lakini totagete gokwana nere ekigusi aguno twachakirite gosira ngosiri tore ekigusi gitu ase ching'encho chiobwerori yani
gotakwane ke usibo na yo oroche nuri kintu gitekenene sana tengo tena mintu mwanya gitinge goteyancha buno mugusi gotera buno mugusi obuno bugochi yani obuno boliri ekyara abantu ababande okwerorera una tuli mugusi igo bakwerora kobe ekibare ekyabo inki nendo tuli kwerorera egito mwanya gitinge minto tiga twanchane tuli gichinchira tuiranere egikoro keri kiogotatera obomonto yani gose egesakungi yatigara n'abasacha n'abakungu bamanyete buna ninkio mugusi naende nkio bomenyi obuya ekyaro oise korengereri buya buya ngakicha abata ngakicha abaiso n'abanyoko abakoro mekono njare ngobu n'abantu batiganire mekono njare ngobu n'omuntu bwengentire ase ngencho yo kwangu no mukungu gete bantu mbare ngobu n'omusacha ochiro itire bantu nyomba binte ebyo mbiare ngo inki bitabere to mbiare ngo ikyera abantu iyo bari gosigu boronge kibago kina obo iburi bwarenge obwa kero monto naende kero monto arende te kero monto bono konyora na abantu bamenyete buya bagusiba minto emekono ya ichire no bamenyi bwito emekono egocha gotwatere egesakupi mutare gwancha tweroberi nchenerure n'abagaka bamwanya getinga heritage council torigia matuka abera atatu yogosemia abamura n'abaiseke chinyencho n'echimbu chiokomenya boronge buno omosacha n'omokungu omogusi ingerinde chimbu echi chibwaterwa agwo gochibosio ntora nyoru mono konkonyoru tore naende goko na twachakire gukora igo inchuo na bogocha gotegera nombo saigo ose na bogocha gotomenta ekyara abamanyi n'abange ntokomanya kere gento lakini ntomanyete buna emegiro nero ekero mwana arukire asarirwe emegiro nero yokworokia obwanchani lakini obwanchani bwegesaku asokorenda chimbebe chiamasikani asokorenda emegiro erinde ntotwara obobo obonge ngobochi bwaichoire gesaku geitu ebintante bakora ntori gotaka kwemanyekanina no toleime naende tumanyete na igombobe tonyare korenda egesaku korwa ase chinsoni korwa ase emegiro korwa ase chingako toigekeire n'oboroso bwaitu mwanya getinge gaki tokobasorora tubwate si gose abana abamura bamura ebintu byachakire korengereri gusikagu n'ebikong ase abana baitu ayi naro rero nari kokwanira korwa ase enogo ase tutagete konya gotebererania obuya bwokorenda ekegusi eanche bwanchwe ekero kwari kuna yae oye orenge mukaba isya aya tutagiteira ne December oyo aya tutagite tunyaira ni December ekiagera nabwate engenche nene sana asesiko yegesaku kyumugusi otasikiri no anaye ugosoka sogotara n'abantu toechi nguru chiokoiranio amasikani asegesaku kyumugusi ngosorora oyo no mwalimu obino nyambane korwa Enogo TV mbuya mona sogo nsoncha na kondigere na gontegerera